jɛ luɔt ni jɛ. Inɔnɔ ci yɛn a bia guiy dɔ̱ kua tɛŋ ran ta̱a̱ kɛ nyir kɛ jɛ, but mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn mi dee dia harmful kä kɔn diaal, including myself, kɛ mi la harmful kä Nuɔr mɛ bɛ da dhil jek, so bä rɔ dhil gam bä riɛt bɛ lar. Inɔ. Ɛn cä ben a walɛ ka jɛn dan ti cop diɔk ti go̱o̱r ɔ bä lat rɛy jɔm. So ci lɔcdä tɛth kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ben ti. Ɛn welcome. Agenda nhiam. Ɛn go̱o̱r ɔ bä tëëkɛ riɛt mi bä lar walɛ kɛ kui̱ election mi lat kɛ mɔ kä South Sudan. Kualɛ tëë mi bä lat yɛ, yɛ Nuɔrä kɛ kui̱ election mi lat kɛ kä South Sudan mi lat kɛ mɔ ja̱a̱ŋ kɛ gua̱a̱th kɛ pay kɛn mi tuɔɔk wal election wen la lat kɛ la dee lat ti Gat Macar raar. Tɛmɛ kɛn ŋa̱c i̱ Gat Macar yɛn ci election dɔ̱ŋ nyɔk lɛn mi tuɔɔk kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w tɛ kualɛ pen i̱ kɛ pen kɛ budget jiök kɛ kɔn Gat Macar lony bi election kul ti wanɔ jaathin lät kɛnɛ. Jɛn go̱o̱r kɛn ɣöö gɛɛr kɛn ŋuɔ̱tɔ. Ti mi la lat kɔn dämandan cieŋ nuaak ni ti kɔn ka thi̱n kɛn ɛ cieŋ kɔn nyɛ ka thi̱n go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ ŋuɔ̱t gɛr by any means mi ca ŋuɔ̱t ca gɛr. So dee election dee cu lat dee campaign tuɔk kɛ pay warɛw a kɛn dee election dee lat election mi mɔ quality mi bä lat Nuɔr thi̱n mi bä thiec nɛy tin kɔn. Tin ko dɔɔt bɛ te lɛr gɔaa bä jek yɔ comment section mi bä kɛn lar kɛn nɛy tin ku na support nɛy tin cual Nuɔr wɛw. Support rɛ kiɛn kɛn bä thiec tɔ. Mɛn tɔ diɛn. O a la lɛr a rɛwdɛ. Ɛn bä ruac ɛlɔ̱ŋ ko ɛŋu la Nuɔr ya rual kä kuäär mi lon kuäär Nuɔr mɔ, especially ɛn tɛ mi lat kɔn ɛ tëëkɛ kuäär mi go̱o̱r kɛ la kuäär community kä Nuɔr bɛ te rual mi di̱i̱t. Yɔ mi wa wä nak kä South Sudan kɛ liw bi Nuɔr wä biɛt bi liw ni wä juɔr kɛnɛ kɛn ni kul luk ni kɔrin. Why? So nɔmɔ bä bɛ lat bɛ plan kä bɛ thiec kɛ jɛ bä at last. Ɛ nyɔk lɛr in guudiɛn ɛn bä ruac kɛ min yic kɛ Nuɔrä kä Western world. Nuɔrä ti ŋuan tämɛ kä Western world. So ci ŋi̱n nath ci jiɛk tin yɛr ŋi̱n nath. So go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n kɛ ta̱a̱n cɛ my analyzation and observation cɛ guic kä social media kɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n thil Nuɔrä ti nɛ kɛɛl ba ta̱a̱ guic na kɛɛl liw ɛn tämɛ. Cɛ tëë mi tɔt mɛ ŋa̱c kä Western culture kä Nuɔr. Kä Nuɔrä tin te kä cult tin te kä Western wan cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti la ri kiɛn lɔŋ tin mi̱i̱t kä kɛ ŋuuni. Mi wa kä ma nhiam ɣöö kɔn nɛ mɛ la ti lɔcdɛ ni ciaŋ duni ɣöö la agenda ni te kɔ̱kiɛn bɛ cia ruec ni jɛn, but bɛ agenda dɔ̱ŋ ben ɣöö bɛ nɛn kä social media bɛ cu gɔr inɔ bɛ lat kɛ ɣöö nɛ mɛ ŋa̱c jɛ mi normal kɛn gua̱a̱r ni ben. Ɛ walɛ ko̱ cɛ tekɛ space so bɛ lat go̱o̱r ɣöö bɛ ruac thi̱n. Ɛ la kɔn te kɔn kɛ nɛy ti ŋuan ti kua ji̱ ku kɛn support. So gɔ̱r ni gɔ̱r ti gat mi gɔ̱r mi dan cɛ lar wä diɛɛri ca käp. SPLM IG wä yiëë la wä nhɔk jɛ di wä diɛɛr käp ɛn kan wä diɛɛr käp la tɛ lɔcdɛ ko dee ja̱a̱ŋ min kä Nuɔr a ɣör. Nuɔr in ti̱i̱t in kan nɛn. Ɛ nyɔk tëëk ruac mɛ liŋ bä min dan kä däman dan cɔal gat cɛm Kuɔth Gat Nyapal. Cɛm Kuɔth Gat Nyapal tëë gat mi cɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n mɛ ku la wi̱i̱ wec kɔc ka Akobo. Kä guli tekä ŋa̱t guli cieŋ ni kɛm. Ɛn cɛ surprise mɛ na thiec kɛ ɣöö guiɛ jɛ ci kɛm dee cieŋ. Thil ram dee wä tekä UNMISS. Kɛ raan kumɛ dee cu te raar jiɛ Jubɛ dee cu te cieŋ kɛ ɣöö insecurity, thil insecurity. Jɛn kumɛ min kul nhɔk jɛn ti̱i̱n dɛɛr ɛmɔ dee cu te raar. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö thiec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ bä. Ɛ kɛl mi nyuɔth mi tekɛ ti̱ti̱. Ala mɛn kualɛ lat yɛn. Yɛn ɛn te election, te kɛ election mi lat kɛ dee lat kɛ pay wärɛw kä ruɔ̱n ɛmɛ. Ruɔ̱n 2026. So ca election ca naŋ pay wärɛw kɛ wa cɛ wä pak. Ba lat. Ɛŋu nhɔk ja̱a̱ŋ mɔ cɛ wä pak kä lo̱k kɛn election mɔ ni wä la kɛn a lɛr min yɔc kɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱r ɛ thiak bi kɛn ɛ bi kɛn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk mi bia ko̱r bɛ pak. Election in di̱i̱t in dee Gat Macar kulɛ cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir nɛy ti kɔ̱kiɛn yɔ mi Salva ŋa̱c ɛ thiaŋ bi ja̱a̱ŋ ɛ lɛl kä ci kɛn mal a nɔn kɛn Jiɛŋ Council la may ma kuec luɛn kɔn ci kɛn mal lat kä social media. Ɛŋu ci rɔɔth kɛ dee kɛ election mal lat lɔŋ ma lat kɛn kä social media kä lɛl kɛn jɛnɛ. Ala election yɛn nɛy ti kɔn ku nɛy ti support tin ku lo̱l gat kɔn support nath wut i̱ cɔal ŋa̱t tin ku Nuɔr wewni in general ku yɛn kɛ support election jɛn mɛn ku mɛn nhɔk ja̱a̱ŋ a thi̱n. Ala mɛn nhɔk ja̱a̱ŋ election cuɔ̱ŋ kɛn gaatkiɛn kɛn kua̱r. Ala cuɔ̱ŋ ni nya Salva Kiir Mayardit dɔ̱dɛ jɔɔc bä Nyandɛŋ tämɛ lɛt i̱ ciɛ candidate kä dee duɔrɔ wel dɔ̱ bɛ wä lath mi gatdɛ ala gat Garang jɛn bɛ rɔ wä cuŋɔ. Pi lath nya Kuɔl Manyaŋ ni tɔ̱ kɛn i̱ ba cuŋ kä election tin guic jɛn tämɛ kä guicdä. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ cuŋ kɛn gaatkiɛn bi gaatkiɛn kɛ replace bikɛ cuk wä cäŋ ala cikɛ dɔŋ bi gaatkiɛn lat nyɔk ka̱p ala ca lat cieŋ kä kɛ mi la ciëndu gɔlu mi ti kɔk ti ŋu. Bi gat mi di̱i̱t ɛ kɛ bi ben ka̱m musuliya gɔal bi jiɔn ta̱mɛ. Kuän gan muɔɔr kɛ ŋuuni bi ku lat ji̱n cɛ thil ci pɔc ci ruac cɛ kuɛ. Kä ci ciök cikɛ thiak bi nyin kɔn ku jɛl. Inɔ gat mi ŋäc yi ci ŋi̱eec gɔaa kɛ bi cu ka̱m mi lot ŋuɔ̱t ku bi ka̱m. Ruac cieŋ bi cieŋ bɛ ruac. Bi cu nyuur a jɛ lat lät ja̱a̱ŋ ɛ lät kɛn ɛn ɣöö mi cikɛ ku dɔŋ ci mɛ ku wä kɛ ɣöö ku retire. So bikɛ jiɛn ɔ ka̱m ni duun ɣöö bikɛ jiɛn cikɛ gaatkiɛn ci kɛn kɔn ka̱m honorable la ca ka̱m ca honorable kä kɛ. Ku kɛn lat kɛ rɔ bar min ci ji̱ South Sudan kɔ̱kiɛn ti thi̱n kɛ ti jɛ nɛ kɛn ɛ lat Nuɔr wä. Ŋa̱c ci yɛn ɛmɛ liŋɔ. Kä kɔn ji̱ Kenya ŋa̱c canɛ mi liŋɔ kä gaat kɔn tin tekä Juba i̱ cuŋ rɔɔdɛ la candidate. I̱ cɛ ben cɛ na ko̱ mi cuŋ na rɔ mɛ ko̱ kɛnɛ ko̱ mɛ lät mi gɔaa. So lät mi gɔaa lɔrkɛ. Raan mɛn ben bɛ ɛ bɛ bi lar kä Nasir kä Greater Nasir la Nasir kɛnɛ Wulaŋ bɛ bi lar kä Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk ɛn cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ lat ɛ campaign. Cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ la president South Sudan raan mɛn ben ɛ bɛ lar kä social media bɛ mɛ thuɔ̱kɔ kä kɛ. Mɛ kuäär mi lat kɛ ni ɣöö ɛ duundan kɔn diaal ɣöö kualɛ lo̱ŋ ni ɛn ni in te kɔn Riɛk Macar. Thil ram bi rɔ jiɛc. Thil ram bi ji̱ rɔ jiɛc. Kä cia mi liŋ ŋa̱c ci duɔ̱ɔ̱r mi liŋ ɣöö kä kɔn ji̱ käny. Ɛn ɣöö ŋak kä jaath thi̱n cuŋ rɔɔdɛ. Ɛ kɛn duun kɛn campaign duun ni Paul Abɛn dɔ̱ŋ ŋot pɛ̈th nhiam ŋa̱c cia liŋ ɣöö ci ciöt ɛ gɔr kä gaat kɔn i̱ cuŋ rɔɔdɛ la president South Sudan. Yɔ mi ci raan liŋ cɛ lar ɛn ɣöö bä rɔ cuŋ cɛ lɛl cia non officially kä ciöt jakä official list. So lɛn comment guamɛ biɛ lar ɣöö ŋak kä kɔn ji̱ kɛny cɛ rɔɔd cuŋ. Lɔw ɛŋa kä yɛ ci rɔ cuŋ ɔ? Kä gaat kɔn la Nuɛr Weu in te rɛy mɔ yɛn Lɔw tin ku Nuɛr Weu support. Tin ku rɔ kɔc kɔk support kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Lurɛ Kɔŋ. Ɛŋa ci rɔ cuŋ kä gaat da̱r ɔ kiɛ kä ram ɔ kua̱c ɛmɔ? Mi la lɔa mi ci rɔɔdɛ cuŋ ɔ ɛn tɛɛ ala candidate mi go̱o̱r pris palɛ minister go̱o̱r ci kɔn diaal minister ni run i̱ minister lät nɛn diaal ŋuan ji̱kiɛn. Minister sometime mi a country mi cop la ka jiɛk a qualification mi qualified kɛn dun mi qualified kɛ jɛ. So bi gɔ̱a̱r mi gɔ̱a̱r kɛ EPDM kɛ ilɛt la thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛr di ilɛt la minister of education. Inɔ. So la kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ku base kɛ your qualification. So mi ci lɛt kɛ run ŋuan plus experience ba ilɛ la minister. Ɛmɛn ci gɔ̱r kä ci jɛny thi̱n kɛ lat. Cikɛ kɔmni. Kɔm South Sudan la president South Sudan. Ŋa kä kɔn ci rɔ cuŋ thi̱n ɔ yɛn Lɔw. Ŋa ci rɔ cuŋ ɔ ala president kä South Sudan mi lɛt campaign in tämɛ. Thilɛ raan. Ŋa ci rɔ cuŋ kä Pangak. Thilɛ raan. Ŋa ci rɔ cuŋ kä Bentiu. Thilɛ raan. Thilɛ ram cuŋ rɔɔdɛ kɛ president duŋ South Sudan. Kualɛ lim ni ɣöö ja̱a̱ŋ cuŋ rɔ. Yɔ cikɛ kɔm diaal tekɛ parliament ci kɛn kɛ lɛl tin ci kulɛ duɔth tin thil use ba kulɛ ben kam kɔn kɔn nuɔra. So nɔmɔ mi kuayɛ thi̱n te yɛn ɛ ku kum support dee kɔn dhil support ni ɣöö bi kɔn kuɛn ɛ lät. Yɔ ci kɔn lat i̱ kɔn thal cam ba tɔŋ lat thi̱n ba cam ram mi kui̱c ŋa̱t banɛ kulɛ nyuur yɔ tin ci kulɛ pin thor ram mɔ banɛ kɛ kulɛ kuany banɛ kulɛ cam jɛn mi dee kɔn support ni. Kö jɛn the same to this one. Bi kɔm ni bi kɛn kɛ nominate kɔm ni gɔw dial bi kɛn kɛ kan bikɛ president ba duŋdiɛn, deputy, secretary. So all the things bikɛ ben ni piny bä kä minister tin dit tin ci minister of defense ba duŋdiɛn ci mɛ lɛt kɛn mɔn tɛ bi kɛn kɛ nyɔk lɛt ni iyɔ kɔm ni nyɔn nyɔn ci kul duɔth. Ba Nuɛr kulɛ cɔl ba raan kula jiök jiɛn wä näk county kä dun. Bi nek ben kam kɔm mɛn bi kulɛ jiɛn kun a la wä näk bi kɔm ben jek. So nɔmɔ jɛn dee kɔn support ŋok kɔn wä thuɔk ku raan rɔ thiec ɛn tɛ cɛ ruac la ŋa̱t ruac la puɔ̱nydɛ ɛn yɛɛr mi lat ni thuɔk mi guic mi dee mi tuɔɔk bä cɛn guic ni jɛ tuɔɔk ɛ guic kɔn ɛ teny. Nɔmɔ dee raan support ɛn ɣöö ku raan support bi raan min di̱i̱t kulɛ ka̱n kɛ dundun kɛɛl yɛn jɛ. Cɛ lɛ gua̱li i̱ kuɛ la kɛn run bi kulɛ ben jiäkni min tɔt bɛ i̱ kulɛ ben kä min jiääk jiääk ni jɛn bɛ i̱ jiɔ jaŋ maŋ min thil benefit. Kä cɛ käm baaŋ wä bɛ ka̱m kɛ kuɛ exchange kɛ wä bi na kɔn näk i̱ yɔc ci na näk bi kulɛ ben ka̱n. Nɔmɔ dee kɔn support daa thuɔk. Kä mi ci kɔn support yɛn Nuɔr wewni ɛ lar yɛn ɛ ci thuɔk. Ɛŋu ku yɛn ɛŋu cia nɛ kun thiec kɛ mi dɔk ku kɛn yɛ confuse yɛn thiec ŋa kä yɛ ci rɛ cuŋ la president kɛ tɛ lat kɛ election kä South Sudan. Mi ci wä pak pay wɛrɛ kä pay wɛrɛ tɛ gui kɔn yɛn nɛ thiak kɛn tɛ tɛ kɔn kä pay ŋuan mi thiak thuɔk kɛ pɛn pay dhiec. So bi dɔm mi pay bärɔw. Kɛn pɛth bärɔw tɔ̱ cikɛ thia̱k kɛn tɛ̱ lɔ̱ŋ dee campaign dee dhil lat ji̱ pay dhiec wä pay bakɛl dee ram jiɛɛn dee campaign dee wä lat dee nɛ kun tiak. Inɔ kä campaign dee kɛn ben tok bä dee ram ɛ ben tok ni kä county level dee na jak. Ti wä mi tiath na ni ji̱ pay kɛl bä kɛn pay rɛw dee na tok ti thin ŋak go̱o̱r ɔ cuŋ rɔ la president. Kan mi liŋ kä thil ji̱ thil Nuäär dee lar kɛ thok dee bɛ na jiök bia thol na go̱o̱r ɔ ben president kä South Sudan. Kɛ kɛn ɛ Riɛk Macar i̱ gaŋ ni jɔ̱ɔ̱r ca i̱ jɛn gaŋ ni jɔ̱ɔ̱r ɔ den ɛ kuäär jek ɛ jɛ lo̱k ɛmɔ ja̱a̱ŋ wi̱i̱ kärɛ kä cuŋ kä Riɛk ja̱a̱ thi̱ji̱n. A wa Riɛk kɔn näk bia rɔ kulɛ cuŋ. A ŋuɔ̱t bä mi dee guic nɔm i̱ thuɔ̱k a kɛ cuŋ ro̱o̱diɛn kɛ lɛt campaign raan min ben bɛ lar ɛn president South Sudan bɛ rɔ anɔn ba mi nɛn mi bi raar cuŋ. So thilɛ cuŋ la duŋdiɛn ɛ silent mode. La simple ca la̱th ni kɛ ɣöö bikɛ na moc kɛ mut bi na silent bi na kulɛ nyuur bi na kukɛ nyiök kiɛ lɛ cam kɛn kɛ ta̱a̱ jiaar te go̱o̱r yio̱w. Ɛ cäŋ ya jiöŋ raan gaŋ toilet bay bay a ka̱m yio̱w yio̱w diaal a ji̱n kuäär toilet ni dee a nhɔk mi cak yio̱w ben. They are looking for money. Ci kɛn go̱o̱r ɣöö dee raan ram mi tekɛ history kɛ country mi ɛ lat mi ɛ lɛ fred ji̱n. Kä mi kuɔt tëë nɔnɔ ŋu kua lo̱k ram min ku history lɛ go̱o̱r ɔ ci Riɛk Macar. Kä ca kɔm ca gul gɔ̱r lo̱k jɛ. Jɛ ni kuɔr la lɛ ni kɛ jɛ kɛ thil ram ci rɔ lat mi ci wä kulɛ jiɔ nyuuri kɛ ji̱ Nuɔri kɔr bi cuŋ kɛɛl bä rɔ cuŋ ɛn. So nɔmɔ a duer. A duer ala yɛn nɛy tin te kä ŋa̱t latɛ kɛ duɔr gɔaa ni wä bi duɔr support kä bi te mi di ŋa̱c thin ni wä di wia benefit kä ji̱. Ala kɔn nɛy ti kuay wä support kun nɛy support ni kɛ Riɛk Macar cɛ go̱r wä ba vice president, cɛ go̱r wä ba minister, go̱r wä ba raan South Sudan mi president duŋ South Sudan. Kɛ ci ja̱a̱ŋ ci na ruac tekɛ kua̱r da̱a̱r rɛw tekɛ Ga̱a̱c Tut tekɛ wut yal ŋa̱t Gɛrɛŋ Dɛmabiör ci wä ben tekɛ ŋa̱t kɛ Salva Kiir Mayardit nɛy tɔ̱ bikɛ tekɛ history. So jɔɔcɛ bi Nuɔɔri bi kɛn lɛ guɛl mɛn mɛ dɛɛl jiɛn kä Nuɔɔri mɛ dɛɛl wä kä Equatoria dɛɛl wä kä Tɛɛt dɛɛl wä kä Juɔr kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö i̱ ben raan go̱o̱r ɣöö bɛ tekɛ history kä country kɛ ɣöö country dɛ. Ɛ jɛn kun ɛ support kɛ jɛ ci nɛ support kɛ ɣöö ti ɛn bi nɛ jɛ kɔɔr mɛ bɛ kam nɛ mi cik jiäk ni kɔn diaal kɛ ɣöö mɛn ŋun ɛ simple security bi ram ku lɛw ɛ lɛw dɛ. Ŋun ni security kɛ ɣöö bi country ba stable ku lɛt la ta̱a̱ jɛr ku wä kɛ qualification wi̱i̱ lɛt ɛ kum wi̱i̱ lɛt ni cɛ la lat ɛ nɔm. Ba latdu yɛ nɛɛk ɣöö tin te ti ɛ country kɛ kɛ country dun ɛ jɛn gua̱a̱n bi tok ni thi̱n bi cu wä. Ɛnɔ mi nyuɔ̱n wä lat kɛn thuɔ̱k kɛ ɣöö dee Nuäär dee a dhil ruec cɛ diaal dee Nuäär ruec but kɛ Nuäär ti ti kur lɛ lɔ i̱ cuanɛ ruec. Canɛ luŋ ni kɔn nath ɛ ja̱a̱ŋ kam kɛ ruec ɛ lɔr kɛ ter duŋdiɛn i̱ yɔ mɛ tɔt i̱ mɛ jiɛk i̱ kɛ na ŋun i̱ bi kɔn i̱ ben a nhɔk banɛ nyuur ruec kä wa̱a̱ mi nak kɛ na. So nɔmɔ my people. Nɔmɔ. So ci ram mi te ŋi̱eth cɛ dee support kä nɛy ti kui̱ support kä nɛy te ŋi̱eth kɛ gɔ̱a̱r. Cɛ kulɛ ci kulɛ gɔ̱r ŋu. Ɛ jɛn lar jɛ gɔ̱a̱r cɛ dɔr ŋu woc. Simple nyuth ni ji̱ wä dee interpretation dee na dee duɔr interpret into another language in ci gɔ̱r. But if you are mad, they doesn't change anything. Thilɛ mi bɛ gɛr kä jɛ yɛn kɛl mi ji̱ ram mi dɔr ni wän bi te ni kɛ dɔr nɔmɔ kä te PhD te jɔɔdu. Ɛ jɛn kualɛ support ɛn ɣöö dee do̱r mi majority mi di̱i̱t mi nuɔɔrä mi kualɛ wä lɛny ni ɛ köö ci nɛy ti ci start thik wä gɔr ɛ jiɛk ci rɔ at ja̱a̱ŋ ci kɛn kɔn lɛny kɛ population. Ɛ cä ŋuɔk ɛ population ti kä Ethiopia ŋuɔk ji̱ raar ci kɛn nuɔɔrä lɛny. Köö ja̱a̱ŋ muɔ̱nkiɛn mi wä thil rölikiɛn. Ɛn kan wä röl ti ŋuan but cä tekä räŋ. Ala röl a bi laŋ tekä räŋ la jɛɛl bi gua̱a̱ bɛɛr jɛɛl mi dee ti ni kɛ ni da̱a̱r rɛw thi̱n thilɛ raan. Kä mi ji̱n bi̱i̱ kä nuɔɔr tëë gua̱a̱th dee jɛl kɛ ni̱n da̱a̱r rɔɔ bɛ kɛn ci wä jek. Ci kɛn lɛn dee ni kɛn thiäŋ kɛ liw di̱t dee la population di̱t dee thi̱n. La dee a kui̱ ni puɔ̱ny lɛn. Kä dee lar ni wä cɛ wec cɛ dee a ruec la president. Kä kɛ nɛy tin kul buɔ̱m tin kul country la pet la sovereignty duŋ country kɛ la buɔ̱m wec kɛ buɔ̱m ko̱o̱r a nuɔɔr buɔ̱m South Sudan. So yɛn nɛy ti la diɛn business. So yɛn nɛy ti kɛn liŋ gɔaa raan la kuɛn gɔaa kä bi guic. Kɛ ɣöö mɛn kua support kä nuɔɔr wewni ɛŋu kɛ ɣöö election ci ku ben kä ciötkiɛn päl ci kɛn ciötkiɛn lath kä ɣöö go̱o̱r kɛn puɔ̱ny kuäärä ka thi̱n tɛk ku compete kɛ piny bitkɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ kɔn kuäär kuany ɛ wen kam diaal kɔm ni jiäk ca kulɛ ŋun yɔ ba kulɛ bɛ nhɔɔkɛ. Ba kulɛ bɛ lath thi̱n ɛ cɛ na kɔn näk bä. So nɔmɔ kɛl dee lat yɛ kä nɔmɔ mi wä kɔn wä liŋ gɔaa kɔn nuɔrɛ bɛ wä lɔcdan. Jɛn bi kɔn kul tek ko̱n tamɛ kɔm ni ca jek ni wä ba nuɔrɛ thuuk. Ba ŋak anaŋ bi na wä näk yɔ ca ŋa̱c ɛ pek mi gɔaa näk ba woc. Ba ŋak niw bi nyɔk lɛn bi pek dee wä nyɔk näk kɛ jɛn the same kɔm useless bi nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w wä population mi kua reduce kɛ jɛn kɔm kɔm ji̱ kɛ kɔm bi ran na wä näk ba jɛ ben woc thi̱n ba ram dɔ̱ŋ nyɔk kämɛ bi na wä näk ba nyɔk woc thi̱n. So nɔmɔ mi wëë kɛn ci kɔn mi̱r kɔn nɛy ti kɛ ɣöö yɛn mi cia tek ram mi cia la̱th nhiamdun kä ci raan wä loc la cuɛr mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö cuɛr ɛn gulɛ ŋɔak kual. Cia dee lɛ nhɔk dee yɛ ram mi dee naŋ mi dee dun wun wiaa nɔ. Nɛy ti ci ka cuäär wä kɛn yio̱w ka̱n gua̱a̱m mi ni kɛ wä bikɛ naap näk bikɛ naap ka̱n gua̱a̱m mɛ go̱o̱n ɛ ruec mi gɔaa, ruec mi gɔaa ja̱a̱n ruec mi gɔaa mi thil naak kä election bi wä pëël kɛn. Ruec mi gɔaa mi juɔc kɛ mɛn kɛn dɔŋ juɔc kɛ dɔɔr. Bi kɔn ben la ben bi ba jiök kɔn na juɔc bi na ben juɔc bi wec cuath kɛ liw. Yɔn ci wec kulɛ cuath inaar kulɛ bar bi na kulɛ nyɔk ciöt kual luny jɔk ba tiec kulɛ bi la la ji̱ di̱t ni tha̱a̱ŋ nath liw. Daa ruec muk ɛn ɛmɔ. Ɛ cäŋ jɛn gɔɔk la rup mac ɛn la na kɔn juɔc ɛ bɛ jɛn lɔ cuath. Bɛ gɔaa ni kulɛ nyɔk ciöt. So nɔmɔ useless ideology kä kɛ kɛn cikɛ bath kä na. Kö cikɛ bath. So jɔc ɛ dee kɔn kɛ dhil correct mi kɛn correction dan lo̱k dee kɔn kɛ pal wä dee kɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee kɔn wä kɛ right way. Inɔ nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö mi cɛ nɔmɔ thiec ɛmɔ. Bia ku find out, bia ku research mi ka thin a puc raan lɛth kä comment section bɛ jiök ŋa ŋuŋ ja cuŋ rɔ la president an tämɛ kɛ pay ɛmɛn bɛ campaign bɛ lat kä Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk. Mi raan ga jiök ba wä bɛ campaign bɛ lat kä ŋa̱t nɛmɛ lat kä charge. Ba wee ŋakä ci rɔɔdɛ cuŋ bɛ campaign lat kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir kɛ ni̱n ti bɛ kulɛ ben kä kɔn Gaa-jaak inɔ. Bɛ cuŋ a ti ji̱ kac mi cuŋ rɔ mi yɛ luaac inɔ bɛ ba lar bɛ ŋa̱t lɛl inɔ wunɛ kä Pangak. Raan lɛth kä comment section bɛ lar ŋak cuŋ rɔ la president cu no̱ŋ nɛ vice president ki minister. No̱ŋ nɛ president mi bi jek puc mi tëë gan wär mi rɔ cuŋ. Thilɛ raan ɛ jɛn Par Kuɔl ëë ca nööŋ la symbol te ca ciöt ëë woc thilɛ ca wee thilɛ na. Kä duŋ cɛ na tiath bä ɛ te na bä dee ŋot ca dee nhɔk kɛ ɣöö ŋu lo̱k ɛ riɛk ɛ te na. Election la na kuany kɛ nɛy ti kur lɔ cuŋ ram ɛn mi cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdɛ ɛn te dee raan jiök ŋak ɛ jɛn bi nɛy ti cuŋ kɛɛl. Ma ɛn candidate cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔ ɛn raan bi rɔɔdɛ cuŋ bi nɛy compete kä na. Bi nɛy lat ni rɔ jɔ̱ɔ̱r kɛ dup ti lat ni duun mɛ gɔaa dee duŋ ram mi leny kɛ ɣöö ba jɛ wä nhɔk. Cu ɣöö lar jɛ cek ŋak gɔaa gɔaa ni ŋak kulɛ wä nööŋ ram mi lökɛ. Cɛ mëë Par Kuɔl bin pɛn i̱ Taban pɛn. Taban te ciöt dak list thilɛ. Dee rɔ cuŋ kɛn Salva Kiir. Cɛ dee cak lar ɛ thok rɔ dee yɛn. Ɛ cäŋ ji̱n thiec jɛn te duɔ̱ɔ̱r mi cia rɔ cuŋ dee jiɔ̱ŋ ji̱ gɛk telephone gat ama cu ɛ ca bi liŋ ja̱a̱n. The same to Par Kuɔl bä cɛ dee lat jiɛ jup. Kɛ kɛn tëë thuɔ̱k lät kɛn ja̱a̱n in thuɔ̱k. Riek Machar kä ruaadɛ jɛ la Nuäär lat ɛmɔ bä rɔ dhil cuŋ la kuäär nhiam Salva Kiir Mayardit. Thilɛ ruaadɛ a jiɛc mɛ ram mi thilɛ mi dee lua̱ŋ kɛ lätni. Mi cäŋ ɛ wa war ciökädɛ kɛn ɛn lua̱ŋ. Kɛ ɣöö dee decide ni war ciökädɛ lat jɛ kɛ chemical cɛ dee kɛ lar lɛl jɛ di. Bä kɔn nhial wëë kueth ni puɔ̱ny ram mi di̱i̱t lɛl kɛ ta̱a̱dan kɔn Nuäär mɛ thilɛ kɔn luth. Kä ba wee tëë thuɔ̱k mi lat. Kɛ cäŋ ca jiök ko̱r raan gɔaa ni ɣöö lät i̱ duɔ̱ɔ̱r bi raan correct kä bi luaŋ lätni. Mi ca jiök ku wä thi̱n gua̱a̱ ram mëë wä lätni mɛn guic ji̱ dee la̱t mɛn thɔɔl dee dun wiaa wee car ba dee wä lar ɛ ŋuɛ̈ni ŋak la ɛ fan ni jɛn supporter ram dɔ̱diɛn thi̱n mi dee luaŋ lätni. Kä bɛ bi ruac ciɛ jɛn ciɛ ram mi dee duɔ̱ɔ̱r luaŋ la puɔ̱nydɛ. So kɔn canɛ lɛt kä ti lɛt kɔn canɛ ŋa̱c. Canɛ ŋa̱c jɛn ku duŋ gar yal i̱ gat nya pal kuay lɛ nhɔk jɛ lɔŋ mɛn latdɛ mɛn daal very funny story. Ko ku jɛn ɣöö dee raan ben lat ɣöö ɛ raan kumä kä lɛl ɣöö wiaa nin ɛ kɛm. Lɛl ɣöö tini ji̱ kɛm mɛ ni ji̱ Jubɛ kä capital city mɛn ku te thin la ku kumä dee lɛ support kä lɛl ɣöö nin ɛ kɛm ku lɛ ɣöö tɔ̱ ŋöö kɛm ci jɛn ɣöö dualɛ ja̱a̱ŋ mi ja̱a̱ŋ na kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ku lat ɛ gɔw. Ram mi ca dee guic ɛ yɔŋ ni wi̱cdɛ jɔ̱ ci ŋi̱eth te diw. Kɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ tɔw ŋi̱i̱c jɛ ram mɔ jɛ min bi na näk bɛ inäk kä wi̱i̱ na kaŋ cɛ na näk. Kulɛ go̱r ɛ wee nɛy ti näk bi kulɛ kɛn kua kulɛ lan ŋu. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛc ɛ kɛn ku kɔl ɛ bath kulɛ raan na bath kä tëë ni jiɛɛk bɔ gaŋ rɔɔdɛ ŋäc jɛ riɛk but bɛ nɛy ti kɔŋ min jiöc thil riɛk ka thi̱n. Ci kulɛ jiöc na wuni ci nɛy pɛn ji̱ riɛk ɛ tiɛt rɔɔdun. Mɛn dɔ̱diɛn lɛr in dɔ̱diɛn dee lat kɔɔrɛ ɛ ral kam nuɔɔrä kärɔ. Ɛ la nɛmɛ kɛ nhiam dee kɔn lar nɛy tin ŋuɛ̈ni tiak kä United Kingdom. Ti ral mɛ nɛn cɛŋ kä social media wanɛ. But cua la̱th ni comment dä mëë ci gat i̱ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ ci ruac. Ral ɛmɔ cua nɛn Ala mɛn dee luäk yɛ jɛn tëëkɛ ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn ku kɔn ɛ ti ci nɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö lat yɛn ŋut duun ɣöö bän thöp ni luäk. Ala mɛn nhiam thi̱n mɛn la mëë cä guic ala dee a cuɔ̱ɔ̱ŋ kä nɛy ti rual. Ɣöö cɛ dee a cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee family dee tekɛ the same ŋa̱tdɛ. Dee ruic kɛɛl ku nɔmɔ bä. Cieŋ kɛl mi rɔw tɛn dee wɛy ŋak ruac na kɛn ɛ ɣöö kɛ ji̱ cieŋ cikɛ duɔɔr rul dee wä bay ɛn ɣöö lɛt kɛn mi la thuɔ̱k dee thuɔ̱k dee ɛn gɔaa lɛt kɛn dee bay. Inɔ ɛ kɛl mi dee guic ɛn ɣöö nɔmɔ jɛn dee guic ɛlɔ̱ŋ ɔ kä ba lɛl di. But kä ta̱a̱ ɛn cä lɛ ben ɛn garɛ mɔn garɛ kur rɔ ruac garɛ yal gɛl ɔ. Ala ŋa̱t mi a cɛ nyuɔ̱ɔ̱n ni nin. Ɔl di̱i̱t a nyuɔ̱ɔ̱n ni. Jɔɔc jɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t mi kuɔ jur kɛn group dä kɛn jur jɛ la puɔ̱ny dä kärɔa. So kä jɛn tëëkɛ ti ŋuan la lat ti nyiŋ pɛlɛ ti gɔw lɔŋ ti dee nuɔɔr luäk. Ŋɛɛ thuɔɔk a ini kä lɛt ɛ la gɔɔr mi lɛt ŋɔak tëëkɛ ti duɔɔcɛ ti ci bɔk ni bä ti lɛtɛ ti kuɛn ɛ lɔŋ kɛ kui̱ nuɔɔrä. So nɛy dee tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy dee na luäk. Mɛn kula riɛt jɛn ɛ la kɔn nuɔɔrä tëë mi banɛ consider. Mi ci raan wiaa bäkɛ duɔɔr cɛ wä lat cɛ mi decision cɛ nööŋ cɛ ben cɛ bi lar nɔ ɛn mosul kä jɛlɛ jɛ ɛn duun nɔmɔ la dee na luäk kɛ jɛ. Gat ɛn a ca ri jak kɛn lɛt raan la pal kɛ lat köömɛ bäkɛ jɛ mɔ bɛ bi lar ɛ bɛ rɔ ben introduce dɔ̱ tëëk mi cɛ ŋa̱c mi dee bi luäŋ nɔmɔ. A raan la pal kɛ space a lɛt i̱ yɔ mi cɛ lɛt ɛ wä nhiam. Ba kulɛ wä guic ɛmɛ lɛt mi go̱o̱r ni benefit thi̱n ɛ cɛ go̱o̱r wä dee benefit ni public kiɛ community. So ba ci wä la duɔɔr kɛ kɔm ro̱o̱l mi cakɛ lɛ thilɛ dee nööŋ mi dee gaŋ wi̱i̱ kɔam mi ca i̱ lo̱k. Kɛ mi ca i̱ lo̱k ɛ jɛn wä mi gaŋ rɔ thi̱n rɔ dee community jiɛn dee ram nyuur wi̱i̱ nyuur ɛ dhɔr i̱ yɔ ji̱n i̱ cɔɔl duɔl ci na dee wä dee i̱ cuuc kɛ rɔ dee ŋa̱a̱ŋ bi pɛɛn. Inɔ kä ci na dee lɛ wä puɔth dee kumɛ liŋ liŋ i̱ kä dee yiɛn mi wi̱i̱ na dɛp dhɔr kiɛ i̱ bia wanɛ gua̱a̱r duɔl. Kä lo̱k jɛ dee i̱ te riɛk. So ko̱n ɔ kuäär mi lɔr dee a pal raan dee mɛn lɛɛl kɛ jɛ yɔ mi ci mɛn lät mi ci cua mi gɔaa. So dee na cu luäk. Inɔ nɔmɔ bä ɛ kɛl mi dee lar yɛn ɣöö yɛn nyuɔrɛ bia guic thi̱n ɛ gɔaa ni ɣöö gɛl lot ni ŋuɛ exact. Lot ni ɣöö bi family bɛ benefit kä community. La family diɛn cia wee kɛ kua̱r ɔ kɛn gua̱n thi̱n. Ki lot ni ɣöö tëëk mi ci bɛ raar rɛy ŋi̱th kädɛ mi go̱o̱r ɣöö dee kulɛ ka̱m na kä cɛ dee ka̱m na baŋ dee dhil ka̱m na ko̱ muthul. Ko̱n muthul i̱ jɛn la mɛn di lat public ku ila luäŋɛ. Inɔ ɛn tɛ duŋ ruac la muthul mi la kuäärä di̱i̱t tɛ mi ŋa̱ckɛ so dee ruacni kɛ dee mal nhɔk nɛy ti ŋuan dee nɛy ti ŋuan dee kɛn kɛ la lät but ko̱ ruac la ordinary person. Kuäärä thöm ni wiɛɛ ko̱ wiɛɛ yɔ ram ci ram kɛl ci wä liŋ bɛ duŋdɛ wä liŋ but ca bɔ la lät ko̱ thilɛ ciɛ responsible kɛ jɛ. But mi ta̱a̱ kɛ responsibility dee nɛy ti ŋuan dee kɛ jek ti dee wäk ruacdä nɛmɛ. Kɛ kui̱ responsibility kä ko̱ nɔnɔ dee lar ɛn ɣöö yɛn wuni ɛ lɔcdun kɔc mi nɛ ɣɔn ko̱ ɛ gɛl mi nɛ pal latdɛ ɛ gua̱a̱th tɔrɔ mi nɛ nam. Bia lɛ wä guäl kɛ jɛ. Ɛ yi nyuth mɛ go̱o̱r ɣöö dee nyuɔ̱th na dɔ̱ ba mi bi dee nuɔ̱r benefit wuni ɣan ɛ jɛ. So nɔmɔ dee lar yɛ ala luäk yɛ nɛy tin te kä United Kingdom. Cua nyuur gööli thil community kä community ni kä Western world bä. Ɛ kɛl kun nɛ kɔn te piny luäk tɔ. Kɛ ɣöö yɔ mi tëëk riɛk mi tuɔɔk so ca yio̱w ca thol individual person luäk ni ciɛ mani. So ba ku lakä community bikɛ rɔ duan ba wä luäk ram kɛl ci te riɛk ɔ ki gua̱a̱k kɛl ci te riɛk ɔ. Mi thilɛ yɛ community kä yɛn ji̱ UK ŋuan yɛn so dee ŋuɔ̱t dee nuɔ̱ɔ̱r töl. Go̱rɛ bia rɔ liŋ la liɛŋ gɔaa ni jɛn. Inɔ nɔmɔ dee lat yɛ nyɔk bä la public interest kɛn individual interest. So go̱rɛ jɛ banɛ kɛ da̱a̱k kɔn nuɔɔra mi ti̱i̱kɛ tɛr raan kä cɛ wä ben la ram mi ca kuany la kuäär. So cu lo̱k kui̱ tɛɛr wun mi a kɔn ben tuɔk jɛn la bɛ tɛr wun bɛ bi ram thi̱n bɛ bi lat jiɛk la puɔ̱nydu. Kä ti̱i̱kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ŋa̱t kä ɛ cäŋ bi lɛ jiɛɛn kɛ bi ben tɛɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä bɛ tɛɛ nɛy ti bi guic bä ti bi ɣɔr. Duundɛ ɣöö mi jɔɔc ɛ cɛ cu lat ni ɣöö tɛr wun tëë gölkä. Ɛ cäŋ cia päl duundɛ ɣöö nyin kuäärä bɛ guic thi̱n lɔr köön ɛmɛ ɛ ro̱o̱m ɛ dɔ̱diɛn. So bia bi cu cieŋ lɔr thil di riɛk. So dee jiök ɛn ɣöö ɛn pal ni gɛl mɛ lät ɛmɔ a mɛn ɛ lat pal ɛ gɛl yɛn ji̱ UK. A mɛn ɛ lat gua̱a̱n ci nyuɔth gɔaa. A mɛn ɛ wä lat bia wä guic ɛmɛ lät ɛ thi̱n ɛŋu. Dɔ̱ ba mi bi ɛ benefit. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lar kä agenda mɛn dee kun lar nuɔr in general. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ala liŋ li̱nh mi tëëkɛ mi ci wä nööŋ. Ci nööŋ kun nam mi kua̱c kɛn wän ca juɔc yɛn i̱ dɔɔr kɛ jɛ la ben ka kun i̱ ba i̱ tɔ̱w ko̱ dee mi gɔaa dɔ̱diɛn nyɔk nööŋ ba i̱ respect. But kä nuɔɔr mi ci wä ben duɔɔr mi gɔaa ba i̱ lor i̱ jɔw i̱ la dee i̱ näk. A wa cu mi gɔaa nööŋ a na te baaŋ nɔ jiɛk. A na pɛr a na ci rɔ lɛny kä human being lɛny rɔ te ram kɛ talent mi i̱ kuoth i̱ cakɛ. Inɔ ɛn tɛmɛ raan wee ɣɔnɛ jɛ kɛrɛ diit ɔ daa fanan kä kɛn Kuoth moc talent fanan kɛ kiɛ kɛn Kuoth moc muc ɛmɔ. La wiaa la diit ku ci kɛn pɛr kɛ ram ci Kuoth cak nɛ la fanan. Ala example thuɔ̱k di min jiök min ɛ gat i̱ cɔal Lul Simon min ɛ car fanan ti ŋuan. Ala Lul Simon dan ɛ natural talent. Talented person. Fanan mi Kuoth cak ni ala fanan. Jɔw rɔ dɛ cäŋ kädɛ ni mi ji̱n guiy man kädɛ simple, but jɔw bɛ kädɛ bɛ mi di̱i̱t mi gua̱ndɛ i̱ cak ala mi gɔaa mi dee na luäk kä thil jɔw bɛ ɔ leny. The same to ruac bä. Tëë ram kui̱ ruac. Kä ram ŋäc ruac cɛ ka̱m muc ruac. Tëë ram ɛ ka̱m muc la̱t kä ram la nyuan. La ci Kuoth ram moc kɛ la̱t mi dee la̱t kä community. Na mɔ kä ruaar go̱o̱rɛ jɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɔn nuɔɔrä. Mi Kuoth raan moc la̱t mɔ a la lɛt ɛn la̱t ɛ Kuoth ɛ ka̱m ɛ köö bɛ lua̱ŋ ɛ lɛn ɛ köö ɛ natural kä jɛ. A la pal jɛ bɛ la̱t. Ɛnɔ kä mi ci raan ben kɛ mi gɔaa a ca joc ni ɛ dɔɔr kɛ mɛ gɔaa rɛ nɔmɔ nyiɛɛr jɛ a bɛ kööb ram mi dɔ̱diɛn run bɛ dɔ̱ nyɔɔc jiec bɛ mɛ dee luaŋ län ɛ bɛ nyɔɔc län ɛ kööb go̱o̱r ɔ bɛ ci ram mɔ jɛn ta̱a̱ŋ kulɛ compete wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku kɛn ti ŋuan lɛ luaŋ län kɛ jɛ. Agenda an diɔ̱ɔ̱kdiɛn dee ruac kɛ ta̱a̱ŋ ci cuc kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä Western world. La nuɔ̱ɔ̱rä te kä Western world riw nath ci na cuc ci ŋi̱n nath ci jiɛɛk. A kɔ lar nɔ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kä Western world kɛ yɛ kɛɛl bɛ cia bi guic i̱ kueth ni yɛ. Kɔn ji̱ Western world ca kɔn kueth ji̱ Africa. Ca kɔn kueth cɛ warɛga jek mi da̱a̱n mi a gɔr nɔ ni te Western world mi a lat kɛ gat mi ci ruac. Kɛ kui̱ nyi cuɔl lɔcdɛ jiɛk a ta̱a̱n kueth nyi cuɔl kueth gua̱ndit kɛ jɛ kä nyi cuɔl bä cɛ lɛ kueth gua̱ndit kärɔa. Cɛ kueth wuni diaal tin te ka i̱ ɣöö mɛ mɛn kiɛn kɛɛl. Ala wec mi di̱i̱t mi thia̱k mɛn i̱ juɔ̱ɔ̱r bä kɛ ɣöö juɔ̱ɔ̱r thi̱n. Equatoria kɛn ŋa̱t cɛ kuɛth kɛn diaal kɛ ɣöö cɛ wec in jay ɣöö la wec in jay ɣöö ti yɛn nɛn bɛ na kuɛth kueth ni kɛ ti kɔn ɛn bi lat ɛn kɛ thokdä. So kɛn tɔ̱tɔ̱, ci di̱n ɣöö daa apologize kä riɛk kärɔa mi cɛ jɛ kua apologize mɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛn ɛ kueth in te ka ɛ ɣöö mɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. So go̱o̱r ɛ apology mi di̱i̱t mi dee lat kɛ ni̱n ti ŋuan. Duundɛ ɣöö mɛn kualɛ ŋa̱c cɛ bɛ apologize kɛ ɣöö lotdɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö la jiɛk ɛn tɛ̈ bi wä nyɔk ni ɛ jiɛk ɛ jɛn ta̱a̱ ɛ pan wee mi rɛɛk ɛn ɛ jɛ la kuɛth ɛn a. Mɛmɛ ca wä pɛl ɛ jɛ mɛ ku kuëth kɛ lɔcdɛ. Ɛn bɛ lar ji̱n dämaar ji̱n ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ nyimaar ɛn tekɛ pec. Ɛn ɣöö kuɛth ɛn ɛ ti cuɔ̱ɔ̱ŋ la tin ci tuɔɔk ɛn ta̱mɛ tin jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Tuɔɔk kä Western world la mɛn ci wuni luth kɛ ji̱ Western world. Thilɛ cieŋ mi dee rɔ dhil cuŋ puc dee wecdan dan bɛ wut kueth thaarɛ. Ni yiëë wecdan. Kä rɔ adɛ ala guic nath kɛ jɛ cäŋ ka̱n a duac guic nath kɛ jɛ baaŋ. Mi cɛ yɔ̱ŋ kä dee pi̱i̱ dɔɔr cɛ dee luny yiëë wec mɔ kɛ puc in dee lath cäŋ i̱ gak thuk. Thilɛ gua̱a̱r dee jal kɛ jɛ. But kä Western world wanɛ ca mi thiak thiak la cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri a yun rɔ bɛ ben kä public media bɛ wuni ben kueth. Kä kueth kɛn wuni kiɛn duëli. Kɛ ram la bä na kueth ni raar ɣöö ci kueth wut a ti duël. Mi wut ɛn te cäŋ mi ram mi wut mi ŋot ala ɣöö ca kueth thilɛ mi ci dhal kä Western world wanɛ thilɛ mi ci dhal gɔɔlɛ. So bi rɛw tuɔɔk ya bikɛ dak kɛn ciek bɛ jal jalɛ. Mi ɛ wut mi te ŋi̱th ɛ kui̱ny mi ca dee control mi wut nuɔr kɛ wut nuɔr mi thuɔk ca control ɛ ciek ɛn ci naŋ ni ni. Dee lar ɣöö an ɛ nakä nuɔr ɛn thuɔk ɛ kuoth ɛ cak la nuɔr ca dee control ɛ ciek. I̱ köö bɛ mi̱th nan ɛlɔ̱ŋ. Dee jur jiö loc loc ni kä Africa bä wä te thi̱n kɛ wä tëk mëëdan i̱ jiɛk yɛ. Inɔ ɛ kɛn ci kul dak mɛn ɛ jäl kɛ la bɛc lɔr nɛy ti nuɔɔr in thuɔɔk ti lo̱k raan wä ba wi̱rɛ control i̱ ciek jäl kɛ la bɛc lɔr i̱ dak mɛn kiɛn thaandiɛn ci mɛn rɔ luɔc piny mi ciɛ ŋäc ŋɔak kä lo̱k wä bɛ cɔk rɔ luth bɛ biɛt. So kɛn nɛy tɔ̱ ku mɛn kiɛn control i̱ ciek dee mɛn kä public bɛ wun mɛn kueth. Mi cɛ lat by mistake di jiö wer bɛ wer kä public bi dhil apologize mi wer kɛn ci wä public ko ina nyi rol ma bandak. Ko ɛn ta̱a̱n ba wä nɛnɛ kä public kä social media la kueth ni puɔ̱ny wuni. So ca bi kueth ni puɔ̱ny ciek yɛn ni la bit a bi ciek bi kulɛ ben kuɔn a la kueth bi kulɛ te bit kɛ tɔc ti tɔc kɛ dɔ̱ gɔaa i̱ mi go̱o̱ri jɛ. Cɛ go̱o̱ri jɛ ba puɔ̱ny di kueth ko ŋäc kɔn culture an kɔn nuɔr ba wee duɔɔr cieŋ ŋa̱n ɛ cieŋ ŋa̱ wa ŋa̱ ŋa̱ kä tum thilɛ luɔt. Di cieŋ na ben kueth jɛn ciɛ nɛn ɛmɛn te social media ko tëëkɛ telephone ŋu kɛn ciek di lueek ɔ wur a kɔ apologize. So nɔmɔ ba kueth mi puɔ̱ny wut kɛ ba jɛn wut thilɛ luɔt. Pɛrɛ ta̱a̱ köö ta̱a̱ ti wi̱c kä kɔn ci rɔ bi gɛr kɛ ɣöö ci kɔn bɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ni ci mɛ ci guɔp da̱r rɔ bi gɛr ɣän yɛɛr ɛmɛ ta̱ŋ. Cäŋ ta̱a̱ run kuɔr dee rɔ mɛn gɛr bɛ ɣän liŋ li̱th bi puɔ̱nyni buay pak la liŋ li̱th kä bi nhiɛm kä bikɛ wec jɔk la bikɛ a jan. Ŋuɛn mɔ muɔc ni wi̱cdɛ wi̱i̱ kiɛ yuaar ni rɔɔdä. Ŋuɔ̱t ɛ bi guɔpdä ba the same. Mɛn dee rɔ gɛr kä rɔ ɣöö dee cuak. But ci gɔp di ci rɔ bi gɛr. Kɛ ci gɔp rɔ bi gɛr, ci culture bä ci dee gɛr. Kɛ culture ŋun Kuoth cɛ kam yɛ based on your environment. Kɛ ta̱a̱n ŋäc Kuoth wi̱i̱dun kɛ jɛ bɛ la lɔcdun ɣöö kɛ culture kan jɛ kɛ cär. Ala tin car yɛn yɛn nɛy rɔ tin tekɛ cärkun cär kɛ different. Ti la common cär kä yɛ, ti la common decision kä yɛ kɛn bia ku mat gɔaa kɛl bia lɛ la culture wun. So bi kulɛ wä kɛɛl kɛ cärkun ɛ jɛn kulɛ a tekɛ mi guɛlɛ ɛŋ nɔŋ ni mi gɔaa. Kä jɔɔcɛ guɛlɛ kɛ culture ba i̱ guic ɛ yɔŋ. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn ji̱ Western world canɛ te kueth mi di̱i̱t kä ŋa̱t kä ji̱ Africa kä tekɛ cuɔ. Kɛ mɛn Africa te thil ciek mɛ nɛn mi cu ben bɛ wun ben kueth. Ɛ cäŋ ɛ ciek ɛ politician. La thok da luth. Mɛn kueŋä kɛn la pa̱nykiɛn kärɔ. Kɛ la kuäth. But ci ciek cɛ wut dee kuäth. Mɛn dee lar mɛn jɛn. Mɛn Western world. Lat nɛ mɛ tëëk mi ci mislead. Lar yɛn ɛ gua mɛ gua ŋa̱t ɛ gua freedom. Kɛ freedom ci ɛ ba respect, disrespect. Ci jɛ la freedom. Freedom ɛ wä both side bikɛ rɔ luɔth. Kä freedom tëë thi̱n ɛ kɔn kä wecdan bä. Ala gua̱a̱th thil freedom thi̱n ɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kɛ gua̱a̱th mi gul gɔaa bä lɔŋ mi dee rɔ liak ɛ ji̱n nyal. Kɛ gua̱a̱th thil freedom ɛ ŋa̱cɛ kä gua̱n kɔn ni ɣöö dee ja kuɛn kɛ ram mi kɛn nhɔk. Kɛ tëë kɔk ti ba jek ji̱ cieŋdun. Kä mi ku kɔn wä kɛn a mi kuay thi̱n te mɛn dee kual la dunia nyiɛr dee kuaŋ wä. Kɛ ji̱n ba inaŋ yɔn ci ba irɔm cie muɔr ba irɔm run diaal bi dit bi dit ba irɔm mɛ bia raan bi wä na kɛ 18 years ki 17 years ki 16 ba di kuɛn kɛ 15. Run diaal ɣän diaal tin cam kä lät kä guur muɔr thali kä mɔ ti juey bi muɔr lel ŋa̱t mi guäth thil duel wal ba i ba te ŋuan ŋɔk puɔ̱ny di lel ŋu ti diaal di bikɛ lat jɛn kä yi thin kɛ lueth. Car jɛ di kɛ kulun cuɔl ŋu kɛ ji̱n yɔ ci ku dit gua̱n di kul ci ku ma cuer nɛp di kul lɛt ba luam ni ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ba i naŋ dhɔr dɔŋ bi kul lɛn ji̱ dhɔar dɔ̱diɛn kä nɛy di kuɛn. Ɛ jiɛn ɛ kual ɛ lot kɛ jɛ. Kɛ yɔ dho̱o̱l bɛ te cäŋ bɛ ŋuɔ̱t la̱t ɛ ciɛ mani kä bɛ ciɛ mani dɔ̱ŋ kudɛ bɛ kɛ la̱t ɛ kä nyɔk kɛ ta̱a̱ ɛ ca miɛth ɛ mëëdan nyal kɛ naŋ jɛ gua̱a̱r ɛ diɛn ɛ naŋ ɛ tɔ̱ ba gua̱a̱th ɛn mɛn dee kul la̱t ba kul ŋun la ɣɔk bɛ kul dɔ̱k ɛ ciɛ mani. Ɛ kɛl nɔmɔ mi jɔc i̱ ɛn kuën cia dee cɔl ɛ mi jiääk. Kɛ kual ɛ luɛl i̱ tëë kɔn i̱ cam cɛ mi dho̱o̱l bɛ lɛt ɛ gɔ̱ bɛ lɛt bɛ ciɛ mani la̱t ɛ kɛ ca kɔn la̱t ɛ kɛ mëëdan bɛ ciɛ mani dɔ̱ŋ ni tet kädɛ. Ɛ tha̱a̱ŋ nath tin ŋäc ŋɔak tin ŋäc muɔɔr kɛn guur ni wä ci kɛn rɔm la ciek puɔ̱ny ciekdu la däk kä cɛ guur lo̱k kɛn muɔɔr bi jiök wä dhɔrun. Kɛ thil ɛ gɔaa bikɛ wä thi̱n bäkɛ nyɔk ɛ cul tëë kɔn i̱ kɛn kɛ la̱t. The same ti ji̱n nyal bä kä wi̱i̱ dhɔru ba ŋɔak ka̱n kä ji̱ dhɔaar kä mi ji̱n wut dee te lät. But kä Kuoth cak la nyal ci duer dun ɣöö ba i̱ luɛl kɛ ŋɔak ba ŋɔak nööŋ ti bi nyoth ɛn ɣöö ci lɛt ba kulɛ mi kuɛn ciek ɛ dämuɔr kulɛ duɔth cäŋ ɛ ka̱n kuɛn. Ciek ɛmɔ bɛ kulɛ lɛt ɛ la kuɔc muɔɔr lɛ thätdä kɛ guur kɛ ta̱a̱ŋ di thaal kɛ jɛ. So culture mɔ kä nuɔɔrä mi wa kua explain kä juɔɔr tɛmɛ ca luɔt kä ni jɛ duni ɣöö ca kɔn ci na confuse lɛl jɛ i̱ kɔk ni na, i̱ kɔk ni na. Ci slavery. Mɛ kɔk ni na ŋun raan wi̱i̱ a däk ɔ bi luny dhɔrun mi ci dak. Ɛ ca i̱ wä cieŋ jiɛk kä ca ben confirm ni ɣöö ciaŋ jiɛk ram mi ɛn tëë ɣɔk ti ŋuan la ci ɛmɔ ria kɛc ba wa dak. Ca raan bi cieŋ jiɛk ba i̱ luk ɛ cieŋ ba luɔc ɣɔk. Cieŋ bi na lɔ cuuc. Kä mi ɛ kök dee jiök ni ɛ naŋ ɛ cieŋ wi̱i̱ näk näkä. Kɛ ɣöö canɛ kɔk canɛ thok. So nɔmɔ bia da̱k kä ɣöö go̱o̱r kɛ ni ɛn raan bɛ tekɛ benefit mi ba jek puɔ̱ny ca raan bi rom baŋ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛnɔ kä culture in. Mɛn dɔ̱diɛn yɔ mi wä kɔn wä kä ciek kä ɣöö la̱t kɛ ciek ɛ jiäk. Ciek dee rɔɔdɔ a jiɛc in te ji̱n wut bi puɔ̱ny pɛr ɛ duac baŋ thilɛ mi cia gak yɛn jɛ. Cɛ tuɔɔk. Cɛ dee mi tuɔɔk. Kä mëëdan bä kä kɔn bä. Tëë ram mi dɔ̱diɛn dee ben dee jiɛn kui̱ wec dee ciek du ben kueth ji̱n ɛ nyuurkä. Duŋ ciek ŋuäni wut. Wut dee wut kueth kä ci na dee riam ban mi wut dɔ̱diɛn ben ci ciek ben kueth. Guamɛ ɛn thilɛ cɔɔc ciek. La na li̱w jɛn kualɛ wee duŋ ciek kä näk na ci ɣöö ca ciek dhɔm kä rɔɔdɛ. Mɛni ɣöö ca ciek kueth mi ciek dap ciek nɛn ti kɔ̱kiɛn cia nyieny in jɛ ki ci moc kɛ buɔt. Ci te riɛk bi na nyieny dɛ ko̱r ɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ ma na nyieny pɛth ɛn tɛɛ. Ɛ cäŋ thilɛ cɔwdɛ. Cɔwdɛ ɛ dee la ro̱o̱m bä. Mi ram lɛ ɣöö nyieny na bi cä ca̱ŋ bi ɛ kɛc bi na bi ko̱r mi di̱i̱t mi bi na näk thi̱n bɛ tuɔɔk. Kä wa ciek luɔth jɛ. Cɛ dee gɔaa ni ɣöö dee ram mi dɔ̱diɛn ben, dee ben kueth. Kä te kɔn thi̱n kɔn wuni, ram mi wut mi kɔn. Nɔmɔ cɛ te thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛn kula ciaŋ jiɛk ca cieŋ jiɛk mɛn dee na kula ben Western world. I̱ mɛ canɛ ben Western world ɛ kuanɛ wuni ben cieŋ jiɛk. Ku yɛn nuɔ̱ɔ̱rä tin wuni ku ki yɛn mi jaa cɛ mɛn ci ku nook ci ku yiic. Ci kɛn ruaacni tin gɔw ti lat kɛn tin dee ku lat in guam ci kɛn kɛ lɛ luaŋ. Duundiɛn nuɔk döli. Tha̱a̱ŋ nath i̱ duŋdiɛn ɛ jal baŋ la thilɛ kɛ gɔal la wut diɛ nɛn nyuur baŋ thil gɔal kɛ ɣöö ca cäŋ jiɛk bi ciek rɔ i̱ mat kɛn gaat ba gaat cu naŋ ciek kɛ ɣöö gaat la kɛn liŋ mandiɛn kɛ ɣöö ram thɛt kɛ kɛ ɣöö ŋot ɛ kui̱. Bikɛ cu naŋ in diaal bi wut cu te baŋ thil gɔal. Bɛ ku jal wut mi di̱i̱t kuɔlɛ wä kuɛn kä Africa yɔ ba kuɛn bi ciek dak bɛ kuɛn bi ciek dak ku kam wec jäl kɛn ŋa̱t ku kuak thuuk. Baŋ kɛ mi lätdi lätdi lätdi. Cäŋ dee na ku loc wi̱c kɛ kui̱ kɔn cäŋ bi tuɔɔk kɛ liŋ liŋ dee kɛ duɔ̱ɔ̱n tuɔɔk bä kɛ rɔ liɛn dee kɛn wee kɛ Africa cia waŋdu lɛp cia nɛy lo̱k kua loc rɔ lun. Dee kulɛ ciɛ dee kulɛ loc cɔw ri mëëdan kua dee gaat kulɛ rɔm ni. Kɛ wä di guam mi dee wee gaat rɔ kɛ ŋun ku wä. Cɛn lɛ go̱r kɛ ta̱a̱ i̱ ciɛ wä lat jiɛk ɛ gua i̱ ti buɔ̱m thi̱n. So wuni kɔn ji̱ Western world la nɛy ti culture in päl kɛ nuɔɔrä kärɔɔdiɛn. Kɛ nuɔɔrä kärɔɔdiɛn ɛn ta̱a̱ ŋua kä ŋa̱t kä Europe ɣɔn tëëkɛ mɛnh ti ŋuan ti ci nɛy ti kɛɛl yiëë run kɛɛl cä thuk kä Western world mɛnh ti tɔ̱ɔ̱k in diaal kɛ yuɔɔr kɛ thil nuɔɔrä ti nɛy kɛɛl ŋuan. Mi la mɛrɛ mi la nɛy jäl kɛɛl. Cä mal jiäkni juɔɔr ɛlɔ̱ŋ. Ti Nigeria ni thi̱n, ti jalab ni thi̱n, jalab ni Sudan. Ti kɛ thi̱n mɛni gar mi Egyptian bä. Gar mi ŋa̱t gar mi ti gar Egyptian da̱r ɔ thi̱n kɛ India ni. So kɛ nɛy tɔ̱ kɛn diaal. Ala mɛ cɛ wä dhɔran kɛ jɛ nɛy dhɔr kɔ. So lan wi̱i̱ a jɛ la culture in ku kɛn practice duɔl. Ala Western culture lät kɛn raar mi tëë gua̱a̱ puɔ̱ny mɛn mi ɣöö thi̱n ci wä ni gua̱a̱ mi la public kɛ ba kɛ kɔk kɛn ɣöö bikɛ yio̱w kulɛ jek bikɛ lɛt bikɛ nyuur bikɛ wä ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱t guɛc but ji̱ duël duël kiɛn ku kɛn culture in ku kɛn practice. Ala ciek ran bi la kuɛn ŋun ni bɛ lɛl ni bɛ lat ni lät kɛn ro̱o̱liɛn bɛ la. Kɛn juɔɔr diaal ti gul kɛn culture practice duël ci ti nuɔri yɛ culture in min yak yɛ na wä kä Western culture kä cikɛ ji̱ Western world. So ci wä gak kam mɛ ci kɛn culture Western world lɛ cuɔp gɔaa kɛ cikɛ liŋ liŋ kä ci kɛn culture in nɔ dee kul luak ci kɛn wä te baŋ thil culture. Ɛ jɛn ku disrespect di̱i̱t mɛ lɛ nööŋ kɛ dak mi di̱i̱t kä nuɔrä kɛ ta̱a̱ ci mɛn ku bɛ raar kɛ ci ku ŋɔaŋ mɛ ci kɛn ku lät kä ro̱o̱diɛn ɔ. Mëë dan ci nɛy tëë nhiam tok ci nɛy tëë bac rɛwdɛ kɛ bac in diɔt in ku nɛy tɔ̱ bä ba wee ŋak köö nuɔɔr mɛ jiɛkɛ ɣöö mi ci duɔɔr jiɛkɛ ji̱ mi ci cɛ duɔɔr ci duɔɔr jiɛkɛ ɛn tamɛ cɛn dee jiɔn ram mi wurɛ ci jiɛk. Ji̱n a cu lɛ la̱t inɛ mɛ cu bi cä dee wä jiɔn ɛ gɔaa go̱o̱r ɣöö bi nɛy wurɛ pa̱a̱r bi nɛy wurɛ jiɛkɛ jiɛn ta̱a̱n te nuɔɔr te ŋuan tɛ̈ nɔmɔ. So la nɛy tɔ̱ a bä ba kɔŋ ni ji̱n kɛ bändu ba i̱ moc kɛ riɛk jäl yɛn cɔwdu kɛl ba i̱ moc kɛ duɔɔk bi yɛ da̱a̱k. A nɛy ti kula nuɔɔrä pac ba i̱ lat dup ti dee yɛn da̱k kä ba i̱ moc kɛ ti bi lo̱k kɛ jɛ ti thi̱n. Kä cuɔt jɛ nɛ kɔn wi̱i̱ni. Yɔ̱ɔ̱r na liŋ ni wa däkni bi cu jal jal bi yio̱w bikɛ yo̱o̱ ben kɛ nɛy ca kuën ëëdan ëë kun na lɛ kuën ɛ ya wä thuŋ pa̱r wi̱i̱ nɛy ti cɛ na lɛ jiök bä ram ɛ ya kuën ɛ mëë kän yɛn ɛ jiök däkni mëë ka̱n ben rɔɔd. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ci mɛn ku dɔk kɛ gaat rɔn tämɛ ci gaat ku lɔ ŋuan ci gaat ku lɔ dit ci gaat mɛn ku lat jiɛk kɛ thil wun ti kudiɛn. Ɛ cäŋ ti gua̱ndiɛn kudiɛn bä bɛ yu tey la ram mi dual kɛ guiy jɛ ba gɔny cäŋ jɛn duɔyɛ ni gat dee ciek jua̱t kä police dee wee näk ɛna dee wä yɛn kä gua kumɛ ro̱o̱l mɛ guiy ni wuni ci wuni yu dual. Ci naar luar ŋuɔt. Ca mɛn ca pal gaat gaat kɛ ci kɛn i̱ ku thɔr na thur kɛn man kɛn kɛ biɛny di ciek ciek jiɛk kɛn kɛ social media. Tɛɛ ci wi̱c nath ku yɔ̱ŋ ku ram a bäkɛ yɔ̱ŋ di ci wi̱c yɔ̱ŋ bi wec kɛɛliw bi ku ben kueth. Kɛ gaat ti dhal ji̱ ti kuur ɛ lo̱k ni gua̱nikiɛn köö di raan di gua̱ndiɛn cua jiök ɛ köö ciek la ran luäk kɛ wut. Ŋak kä ma la̱t kɛ jiɛk nhiam di ku la̱t laŋ. Dee wut tëë cap ɛ la̱t ɛ cäŋ mɛ gua̱a̱th ɛ cap dee ɛ cap la̱t dee ɛ duɔɔr la̱t mi jäl ɛ kɛɛl kɛn ciek dee kɛn kɛ gɔny ɛ ba yiɛn mi ca woc kudiɛn. Cia wuni ja cikɛ thiec cɛ ri na yic. Ci kɛn yic ɛ cäŋ ni tha̱a̱ŋ nath bä ci kɛn ruany community kɛ lɔ̱ŋ kut na lɛ wee ku lɔc ran lɛ wee a tɛth yɔ ba ku lɔ bi ku lɔ gua̱a̱ŋ ŋa̱r bi ku lɔ gat tɔl la ku lɔc lɔ tɛth gua̱a̱ŋ ŋa̱r na thin bi ku lɔ bä nuɔr ku lɔ nɛn la ku kɛ lɔ nyuur gua̱a̱ kɛl cɛ nɛy ti. La bi lɔcdiɛn ku lɔ tɛth kɛ nyiŋ dhol tiɛn kua̱r ku na lɛ ŋa̱r. Ci ta̱a̱ i̱ dan i̱ la wut nuɔr lɔcda tɛth kɛ mi gɔaa mi wa lat wuni mi bum bum mi lat ni mi thuɔk cɛ thil kɛ ɣöö ci ŋi̱ethiɛn cɛ bath kɛ ci an jiɛk ca cɛ jiɛk mɛ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi wi̱i̱ kä mi kɛn mi ci effect ɛn ɣöö dee tuɔɔk so la wi̱cdu la gɛy. Ci raan ŋäc ɛn ɣöö dee wut nuɔr dee ruac ɛ ciek mi kuɛɛn ni jɛ kɛ ɣɔk. But gua̱a̱mɛ yɛ ben tuɔɔk ɛn ɣöö ruac kɛ na ci kɛn cu yic kɛ ɣöö ŋi̱ethiɛn jiɛk. Mɛn bi kɛn kul luäk na mɛ cia na kul näk ɔ ŋi̱thkä bi kɛn na kul luäk ŋu kɛ kɛn in dee na luäk. So nɔmɔ cäŋ kuek kɔn ji̱ Africa tekɛ cuɔ so go̱o̱ri jɛ kɔn banɛ rɔ improve. Banɛ rɔ improve ni gaat kɔn wänɛ ŋa̱t mi gat kɛn la cɛ rɔ liŋ bi jiök wä rɔɔd bi tuk bi kam cäŋ käm ni liŋ li̱n bi kɛn naŋ kɛ ŋuɛ gɔaa ni wä bi lɔ tek rɔɔd kä thil ram bi wi̱i̱du disturb mi bä raar puɔ̱nydu la riɛmdu. Kɛn ŋäc jɛ cɛ dee jiɛn kudu gɔaa kä bɛ rɔɔd luäk bɛ nyuur. So kɔn cuanɛ rɔ yak kɔn nuɔɔrä. Ɛ yak ɛmɔ kä rɔɔd yɛr ɛ duɔɔr mi di̱i̱t kä ŋi̱eth ɛ jɛn gua̱a̱th ni ti diaal tin dee la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ pek tekɛ thi̱n. So mi ya mi jiɛɛk la̱t thi̱n bɛ kä affect in ti diaal ɣän diaal bikɛ jiɛɛk. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn Nuɔr ci romantic ti nyam ci thiec cɛ ŋi̱i̱c Nuɔr i̱ cikɛ romantic. Nuɔr ci romantic, especially myself. Jiäk ɛn ɛ rɔɔdɔ ci ɛ romantic. I̱ dee ku buut kut ciek i̱ lath thok dee kä lɛɛl ɛ ŋa̱t dee. What is this? Kä ɛn wut bä wä gua̱a̱ wun bä ti lat kɛ wun bä wä lɛl bä jal kɛ wun kɛ bi ni mi̱th bä taam jiäk ni mi lath thok ciek kɛ cäŋ däär. Kä jiäk ɛ nhɔakä jiäk kä ŋäc jɛ nhɔakä ɛ jɛn kuɔl te cäŋ ɛ jɛ mɔ. Nhök ŋa̱c jɛ kä nuɔɔrä kɛ ɣöö kämɛ ji̱ duɔɔr wut nuɔɔrä. Wut nuɔɔrä tin lɛl tin guur culture nuɔɔrä ci raan dee kɔ te kut ciɛ ku gui̱i̱ŋ waŋdɛ ɛ nhɔakä ji̱ ɛ tin ɛmɛ nɛn kä ti kɔ̱kiɛn la̱t ti. Kɛl ɛmɔ bä mi yɛr na bä. Bi kulɛ guiy dɔ̱ ci wut nhɔk ni ji̱ i̱ dee lɛt kɛ lat kawaini mɛ da̱a̱n kä kawaini. Ma culture in. Nhök mi dee köök ni gua̱ndɛ. Kä nhök ɣöö cia agree cia rɔ kuɛn cia nyuur cia thuɔ̱k bia yɛ ŋa̱c nhɔk yɛ rɔɔdun go̱o̱k karam mi jiök jiɛɛn i̱ wä dhɔrun. Daap yɛn gatdun mi̱th yɛn. Simple. Ci ɣöö kun a buut thi̱n nɛn mɛn da̱a̱n a läŋ ni jɛn kun a läŋ rɔ cu da̱k. Ɛn ɣöö buut naak rɔ nhɔakä ji̱, nhɔakä ji̱, nhɔakä ji̱, nhɔakä ni ciaŋ. Ci wut nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ gɔ̱r. So nɔmɔ bä kɛl mi bia woc cu go̱r ni wä bi wut nuɔ̱ɔ̱rɛ ba romantic ko jɛn wut nuɔ̱ɔ̱rɛ busy. Ram mi jäl ti buɔ̱m buɔ̱m tin dee ben. Jɛn ku gua̱ndɔɔŋni kɔn la gaŋ piny mëëdan. Ko cɔl rɔ wut mi cɛ ciek bi ciek mal nhiamdɛ. Ko nɔnɔ ba superior bɛ mi di̱i̱t mi bum bum bɛ cɛ bi dual kɛ bɛ luɔc jɔk. Ko guiɛ jɛ mi luɔth kɛ cieen ma ŋut dee kɛn ram mi ɛ luth. Jɛn ku kɛn luaŋ kɔr mi wuni mi wä te la guɔŋ kɛ nhiam mɛn. Bi wecdan bɛ riar thil ram bi kɔr luaŋ. Mɛn kuɛn a guic kɛ mal ka Adith bi raan mal wä yath piny wee mal a nhiam ciek ku ciek la moc kɛ ŋa̱t moc yath ciek ŋa̱t mɛn daan thuɔk dee wut dee mal yath piny nhiam ciek. A kulɛ mɛn jɛ wec ŋu. A duer. Kä jɛn ta̱a̱ kä ba culture ba gɛn mɛ bi wun bikɛ nyuur ci yɛn mɛn ci a tëë lat kɛ nuɔɔr mëëdan ci yɛn ko̱r bi wä luaŋ ci a na bä gaŋ nɛy ti moc kɔn kɛ rik bi wun bikɛ dual ba yɛ kä jiök kua wä thi̱n ɣöö ci a kuäär jek bia ko̱r wä luaŋ. Ci a ko̱r bi luaŋ ga̱n ɣöö wun ɛ kä thi̱n kä ta̱a̱ yɛ dan ɛ la wun nuɔɔr a cɔl ɛ ram raan mi wut. Bikɛ duɔɔr kä luaŋ kä duɔɔr kɛ liɛ feeling thil ram ŋɛɛny duni ɣöö ta̱a̱ ku feel kɛ jɛ ta̱a̱ i̱ ci gua̱ndɔɔŋni ku ilɛ lɛl ku ilɛ lɛl i̱ ci rɛ gua̱a̱dɔɔŋ jɛn ku ilɛ ja̱a̱ bi ram dɔ̱diɛn bi joc bä rɛ luär kɛ jɛ. So nɔmɔ dee lat yɛ walɛ. Cɛ jɛ in lɔŋ kä da̱a̱ ɣöö ka nɛmɛ cɛ guic bɛ kɔn yar cɛ kɔn lat kä video kɛl cɛ ŋi̱i̱c ji̱ rɛwdɛ nɛmɛ. Culture ɛmɛ mi wee kɛn wä kɔn culture.